ТӀаьххьарчу 24 сахьт чохь Къилбаседа Кавказехь коронавирусах велла 23 вахархо. Цомгуш хилла кхин а 558 стаг. Уьнан дуьхьало ечу оперативан штабо бечу хаамца, 11 стаг кхелхина Дагестанехь, ялх Къилбаседа ХӀирийчохь, шиъ ГӀалгӀайчохь, цхьаъ Ставрополь-махкахь. Унда даьржичхьана схьа велла регионехь 505 стаг. Хьалха а санна, уггаре дукха ду дараш Дагестанехь. 132 стагца хааяьлла коронавирус дийнахь буса. Официало бахарехь, Нохчийчохь карарчу ханна хааяьлла вирус кхин а 17 вахархочуьнца. Верг цомгуш хилларг ву 1264. Селхана ГӀалгӀайчуьрчу Яндарен гергахь Падиев Башир вийна хила тарло чӀир оьцуш. Иштта ю талламчийн верси. БатӀал-Хьаьжин вирдера мурдаш бу уьш. Дуккха а хан ю царний, вийначун доьзалний юкъа дов доьлла, элира Кавказ.Реалиига талламчийн урхаллерчу хьосто. Хаийтина ма-хиллара, федералан Кавказ некъа тӀехь иккхина инцидент. 41 шо долу бизнесхо Падиев хилла шен «Шевроле» машенахь. Цунна маса-топ йиттина цуьнца дӀанисъеллачу «Лада Гранта» машена чуьра. Зулам динчуьра къайлаваьлла тӀелеттарг. Цуьнан машен карийна Несарна уллерчу Сурхахи-юьртахь. Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу фондо стохка ӀаӀийна цкъа а ца хиллачу хьесапехь дукха са, 6 миллиард сов сом. Оцу хьокъехь «Спарк Интерфакс» базехь шена карийна информаци яржийна МБХ Медиа портало. Шерчохь фонде хьийсийначу ахчанийн барам хьалакхиъна кхузза герга, лурчух фонд кхиъна хилла 2 миллиард сов соьманна. Ша фондо совдегаралла лелош даьккхина 300 миллион сом герга ахча. Ахча дӀасадекъарх йолчу информацица, стохка Кадыров фондо 2 миллион 800 эзар сом хьажийна нехан хьашташна, дина сагӀанаш. Кадыров фонд дуккхаза а хьехийна прессехь, ахча цо нахера лаамехь лаамза доху бохуш. Амма Кадыров Рамзана цкъа а ца дина иза бакъ.